Barashikirije ko hari ikibazo c'abantu batazira ngo ni kamucape, sinzi ko ari mu Kirundi cyangwa Igiswahili, ngo biyita abatutumuzi, ngo bagenda ngo kuraba ngo abantu b'abarozi. Ubushikiranganji bujejwe intwaro yo hagati mu gihugu, Caritas yabajije ibijanye n'ibibera mu ntara ya Burunga Shasha, aho hari abantu ngo biyita abatutumuzi, ivyo ngo bikaba bihungabanya umubano mu bantu. Murakoze cyane kuri ico kibazo. Ibi byo mu ntara ya Burunga byatanguye kuvugwa mu ntara ya Makamba, neza na neza muri komine ya Nyanza-Lac, hari mu mwaka uheze. Barashikirije ko hari ikibazo c'abantu batazira ngo ni kamucape, sinzi ko ari mu Kirundi cyangwa Igiswahili, ngo biyita abatutumuzi, ngo bagenda ngo kuraba ngo abantu b'abarozi. Ico gihe twarabonye ko yari intango mbi yo gusambura imiryango cyangwa ababanyi n'abagenzi kubateranya. Ico gihe harafashwe ingingo zidasanzwe muri Nyanza-Lac, birahera, kuko ababikora bose baraza mu mihana bakavuga ati: "Burya wa muntu wawe yapfa, umuntu yawe yagize ingorane, ti wabikoze ni naka, twagiye kumututumura, twabonye yuko ariwe yabikoze." Ugasanga abantu, ababanyi, abagenzi barashanyemo. Ico gihe abo bantu twarabarondeye, kandi ikibabaje abo bahenda ngo bagiye kubafasha babarya amafaranga menshi atari make, bakabatwara n'ibitungwa, impene, intama. Hariho n'abavuga ko babafasha babanje kubaha inka. Ico gihe rero Nyanza-Lac byarafashe umurongo, baca bimukira muri komine Kibago, muri iyo ntara nyene ya Makamba. Naho nyene turakora inguvu cane, abajejwe intwaro n'inyamiramabi, gushikaho bigeze no guhaka kwicwa n'abenegihugu bashavuye. Turavuga ati si wo muti, mugabo umuti ni uko abantu bafatwa. Ico gihe rero, kuva mu mwaka uheze gushika uno munsi, hamaze gufatwa abantu 62 babwirizwa ivyo vya kamucape, gututumura. Mugabo uno munsi hariho n'ayandi makomine yo muri Bururi, nayo nyene muri komine Songa n'indi komine imwe ntaratora neza, bavuga ko naho nyene abo bakamucape bagiyeyo. Abajejwe intwaro n'inyamiramabi bariko barabarondera, kuko ubu babikora mw'ijoro, bikika igahumbezi mw'ijoro, niho baja kubikora, ko ku murango barabonye ko abenegihugu batangiriye cane. Mugabo uko bikora mw'ijoro cyangwa ku murango, uko bigenda kose n'icaha, baguma baronderwa kandi bageze ku rugero rwiza rwo kurwanya ivyo bintu. Bumva aho vyameneye Nyanza-Lac, ubu ntibikivugwa, ubu ariko barimukira mu yandi makomine. Ngira ngo abantu batari babizi ko ari ababeshi, ubu rero bariko barabarondera kandi bimeze neza cane.